Ком фидауы йӕ мӕсгуытӕй, адӕмыхатт йӕ фарны лӕгтӕй. Царды ӕппӕт дӕр ӕнцой кӕны фӕрнджын адӕмы хид ӕмӕ удвӕллойыл, зонд ӕмӕ тырнындзинадыл. Адӕмы хъӕр аив фӕндагыл аразынц фӕрнджын лӕгтӕ ӕмӕ уыдонӕй хъуаг никуы уыд Ирыстон. Цард-цӕрӕнбонты ирон адӕм цыфӕнды зын уавӕрты дӕр сӕхи ивазынц сӕ фарны лӕгты хорз хъуыддӕгтӕм, бафӕзмыныл хъарынц сӕхи ӕмӕ уый фӕрцы сӕ адӕймагдзинад, сӕ зондахаст хуыздӕр кӕны. Ахӕм фарны лӕгтӕй иу уыд Ӕмбалты Цоцко, педагог, рухстауӕг, этнограф, адӕмон сфӕлдыстад ӕмбырдгӕнӕг, ирон ӕвзаг иртасӕг, фыссӕг ӕмӕ тӕлмацгӕнӕг. Ӕмбалты Цоцко уыдис фыццаг ирон чиныг, фыццаг ирон газеттӕ, фыццаг ирон журналы авдӕн чи ауызта, ирон адӕмон сфӕлдыстад уырзӕй сгарӕгау Иры къуындӕг кӕмтты ӕмӕ быдираг хъӕуты чи фембырд кодта, ирон чиныгкӕсӕджы уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг фысджыты хуыздӕр уацмыстимӕ чи базонгӕ кодта, уыцы ӕвӕллайгӕ рухстауӕг ирон аивады ӕнувыд хуымон. Ирон адӕмы аив дзырд йӕ удлӕууӕн кӕмӕн уыд, стӕй нӕ адӕмы историйы рагон цыртдзӕвӕн, адӕмон сфӕлдыстады хӕзнатӕ бахъахъхъӕныныл удуӕлдайӕ чи куыста, уый дӕр Ӕмбалты Цоцко уыд. Ирыстоны зындгонд фыссӕг Соттиты Риммӕ уыцы хӕзнатӕ гагагай фӕуыгъта паддзахадон ӕмӕ хицӕн адӕймӕгты сӕрмагонд архивты, музейты ӕвӕрӕнты, стӕй адӕмты мысинӕгты хуызы. Бабӕстон сӕ кодта ӕмӕ Цоцкойы сфӕлдыстадон бынтӕн сарӕзта цымыдисаг, аив ахадгӕ литературон цыртдзӕвӕн, ӕххӕст ӕмбырдгонд чиныг Ӕмбалты Цоцко удварны хӕзнатӕй. Соттион чиныджы цъарӕн равзӕрста Цоцкойы къам, кӕцы цӕрӕнбонты Абайты Васо фӕдардта йӕ кусӕн стъолы сӕрмӕ. Цымӕ цал ӕгъуыссӕг ӕхсӕв арвыста Риммӕ, цӕмӕй уыцы хорз хъуыддӕгтӕ царды рацӕуой? Чиныджы раздзырд мӕсыгамайӕг дӕр ныффыста йӕхӕдӕг, ӕмӕ йӕ чи бакӕса, уый арф банкъардзӕн уыцы рыст лӕджы сурӕт ӕмӕ ирон адӕмӕн цы хӕрзты бацыд, уыдон. Чиныг райдайы Нарты таурӕгътӕй, аргъӕуттӕй, адӕмон кадджытӕй. Куыд зонӕм, афтӕмӕй Цоцко хорз зыдта уырыссаг ӕмӕ цалдӕр фӕсарӕйнаг ӕвзаджы дӕр. Рӕвдз уыд тӕлмац кӕнынмӕ. Чиныгмӕ хаст ӕрцыдысты йӕ тӕлмацтӕй Андерсены мад, Пушкины тымыгъ, Короленкойы Макъары фын ӕмӕ иннӕты уацмыстӕ. Сӕрмагонд бынӕттӕ дзы ис уацтӕн, рецензитӕн, мысинӕгтӕн. Историон цауты, адӕмон мысинӕгты та ӕвдыст ӕрцыдысты цымыдисаг хабӕрттӕ. Зӕгъӕм, Дыгуры фосы тард, Типы фӕдис Дыгурмӕ ӕмӕ ӕндӕрты тыххӕй. Худӕджы ныхӕстӕ ӕмӕ ирхӕфсӕнтӕ ӕнӕмӕнгӕй уыдзысты чиныгкӕсӕгӕн хъӕлдзӕгдзинады монцтӕ хӕссӕг. Документтӕ ӕмӕ эпистолярон фыстӕджытӕ та сты ахъаззаг Цоцкойы уӕззау ӕмӕ цымыдисаг хъысмӕт арфдӕр банкъарынӕн. Чиныджы ис зындгонд адӕмты цыбыр зӕгъинӕгтӕ дӕр Цоцкойы тыххӕй. Ис дзы дзырдуат ӕмӕ йӕ хӕлӕртты къамтӕ дӕр. Цы ӕрмӕджытӕ дзы ис, уыдонӕй бирӕтӕ, уӕлдайдӕр тӕлмацтӕ, мыхуыры фыццаг хатт рацыдысты, ӕмӕ уымӕй чиныг бирӕ фӕнуарджындӕр, фӕахадгӕдӕр. Ам йӕхицӕн хъӕугӕ ӕрмӕг ссардзӕн скъолайы ахуырдзау дӕр ӕмӕ наукон кусӕг дӕр. Чиныг Ӕмбалты Цоцко, удварны хӕзнатӕ, Иры кӕстӕртӕн ӕмӕ ирон чиныгкӕсӕгӕн у царды хъомыс ӕмӕ фарны фидиуӕг фыдӕлтӕй. Цоцко кӕй бабӕстон кодта ирон адӕмон сфӕлдыстадӕй, уыцы фыстытӕ иннӕтӕй хицӕн кӕнынц сӕ ӕвзаджы сыгъдӕгдзинадӕй, сты мидисджындӕр ӕмӕ чиныгӕн уымӕн ис стыр ахадындзинад, у хъӕугӕ абоны фӕлтӕртӕн, цӕмӕй сӕ национ бынтӕ зоной, ирон ӕвзаджы хъӕздыгдзинӕдтӕй пайда кӕной ӕмӕ сӕрыстыр уой сӕ мадӕлон ӕвзаджы куырыхондзинадӕй. Сӕрыстыр та дзы уӕд уыдзысты, ӕмӕ йӕ куы зоной, рӕсугъд дзурыныл куы арӕхсой. Йӕ наци чи уарзы, уый хъуамӕ йӕ ӕвзаджы фидӕныл дӕр хъуыды кӕна. Фидарӕй нӕ уырны, Соттиты Риммӕйы чиныг Ӕмбалты Цоцко. Удварны хӕзнаты фӕзындимӕ абоны фӕсивӕд Цоцкойы фарнӕй зынгӕ кӕй фӕхайджын уыдзысты. Цоцкойы ӕвзаг та дзӕм-дзӕмы суадонау у, нуазыс дзы ӕмӕ не фсӕдыс йӕ алӕмӕтагадӕй. Ӕмӕ ахӕм чингуыты фӕрцы Ирыстоны рухстауджыты нӕмттӕ ӕрыгон фӕлтӕрты размӕ хӕссын та мах хъуамӕ нӕ сӕйраг хӕсыл нымайӕм.